I'd just like to start off this video with a sincere apology to the user who goes by L Sheridan's. Last week we started the video with a joke and I was not sure if I should have posted it. Obviously I shouldn't have. I don't want to make jokes that cause pain onto others or remind people of hurt. So you have my deepest sympathies. If you're still here, thank you for watching. Hi, I'm DC. Episode 12, which is we're landing this plane. And it was just a really great series. And episode 11 really caught me off guard because Un really switched into goblin mode. And she just was okay, either you or me, or she became the evil villain of these series, out of nowhere. It was almost even when she went into the coma, she was like, oh, you have to break up with her. Oh, I don't want to break up with her. And you see that she had these hidden things, but then all of a sudden it was more altruistic because she found out that May was in love with I, and that's why she wanted to break up with her. But then in episode 11 last week, it's kind of making dough, where it's you're seeing the instances over and over and over again where she kind of was in love with May the whole time. Also, she actually kind of was the reason that they crashed on the wedding day because she called May and her Sigma husband was right there, who had oh, you know what? I still love you, and doing all this other kind of stuff, and caused him to drink and ran after him. And she even called May on her wedding day. And it's she became super problematic. This series just kind of threw me for a loop with that. There's going to be a time skip. It just was something totally different. I'm really interested in how they're going to clean up all this whole mess that it was episode 11, here's a bunch of mess. And how are you going to clean this up? And how are you going to make everybody together and stuff like that? So it'll be very interesting for me. As the series has gone on, I feel from the first time I saw a wake twin in a flashback, I ain't like her. Or it's not a wake twin, a coma twin. Wake twin is fine. Coma twin. I don't like her. And last episode just kind of doubled down on that. I'm oh, now they're really making you feel I don't like you. Go back in coma. No, I wish that on nobody. I've not enjoyed the character. The actress is doing a great job playing these two very different characters. The acting in the series has been really, really well done. I'll say that, regardless of any kind of issues, plot-wise, whatever I may have. The acting has been fantastic. Things I would like to see that I probably am not going to, but I'm gonna still put it out there in the universe, and maybe the universe will bless me with something. I want to know about Batman. He was just a passing mention in a flashback 8 episodes ago or something, and that's it. We mentioned him again a couple episodes back when we were threatening Daddy with this lawsuit or whatever, and I would like to know more about Batman. Mainly, why did he run this boy off the road? What motivation? It wasn't alcohol. So what motivation did he have to run this person off the road and set all these things in motion? I'd love to see some real kind of, I don't know, resolution to the whole side ship throuple thing happening. Since we know we're going into a time skip, I feel that's just going to all be something that happened during the time skip, and then they're going to spit out a couple at the end, which I will not love, but whatever. But I'd love some of that. Yeah, I think those are really the things I'm hoping for. Obviously, May and they'll get together. They'll get together post time skip. I have no doubt there. So I'm really just thinking about all the other things that may not get touched on that I would like to see touched, self included. Yeah, and piggybacking off of that, the actress who's playing both of the twins, I think it was really a testament to her acting, especially in the last episode, where you had I doing one type of crying and doing another type of crying, and it's just going back and forth, and you're just they're two different types
types of crying. There's not just crying, but it's like this emotional crying. And then also the actress who did May, she's not as good as Bilkin, but she's in, in there. It was just the crying has been making me feel things. Now, why the reason for crying or whatever, but it's a testament to the acting. And I think it's also a testament to an actor when you hate the character. Like if you hate a character so much, they're doing the job. You're right, you're doing the job. I mean, I think there was enough information for backstory to explain her actions. I just didn't emotionally connect with any part of the conflict. I knew it was meant to be tragic that they were going for May and I's breakup. It just felt very convoluted. So unfortunately, I didn't get in the emotions. I just don't know what the last episode's gonna be. It feels so artificial. We're gonna have the breakup and then we're gonna get back together, and I don't know, I just felt like there was so much complexity and intrigue into the relationships at the beginning that all of it will seem quite paint by numbers at the end. So if there's any hope for anything, it's that there's one final twist. I don't know. Side question. The lady who has the restaurant, who has the water sprinklers in there. Floyd? Floyd. Who says Floyd is going to get with the other guy because all of a sudden they were like making eyes at each other or whatever. They set it up, I guess, a few episodes back. So yeah, probably. Not that we've seen anything from them, but yeah, probably. We're going into time skip. That'll happen time skip. I just thought those lips were for penises, and I was also very surprised that. I too was on that train. Okay, let's go into the final episode. อยากกับเมย์ได้ไหมว่าเราจะรักกัน พี่จะเลือกเขาหรือจะเลือกคนที่ทำให้ชีวิตเขาพัง Time skip, a year later. นิยายเรื่องนี้แต่งเพื่ออุทิศให้ความรักที่มีค่ามากพอให้เรากล้าปล่อยมือฉันสัญญากับตัวเองว่าจะเป็นดาวพลูโตในความหมายของเมย์ที่ไม่ได้หมายถึงการถูกทิ้งถูกลืมแต่หมายถึงไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ในระบบสุริยะก็จะยังโคจรในเส้นทางของตัวเองอย่างมั่นคงและสวยงามต่อไปโอบอุ้มเข้ารับการบำบัดจากอาการ PTSD พอหลังจากเกิดเรื่องคืนนั้นโอบอุ้มก็มีอาการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไอ้โอ๊ยตายแล้วไอ้เป็นอะไรหรือเปล่าเกือบไปแล้วเชี่ยใครแม่งทำน้ำมันหกวะพี่ไอ้เขากลัวอุ้มร้องให้ทำไมลูกอุ้มเป็นอะไรอ่ะใจเย็นๆนะเขาไม่เป็นอะไรเลยอุ้มดูสิไม่ต้องกลัวไม่จริงพี่เขากลัวพี่จะตายแล้วพี่จะทิ้งเขาไปอุ้มใจเย็นก่อนนะอุ้มอย่าร้องไห้อุ้มหายใจนะค่อยๆหายใจนะอุ้มอบอุ้มเป็นยังไงบ้างคะจากการที่ได้เข้ารับการบำบัดทางกิจกรรมบำบัดมานะคะนักกิจกรรมบำบัดเองสังเกตเห็นว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอารมณ์ที่คงที่มากขึ้นค่ะมีความตั้งใจในการทำกิจกรรมและก็มีสมาธิทำต่อเนื่องได้จนสำเร็จค่ะต่างจากวันแรกที่มาเลยค่ะกินเยอะๆนะ
Lovely shoulders. นี่พี่ไอก็ต้องกินเยอะๆเหมือนกันนะ หมูจะตักให้ Is that the same? Oh my god. กินให้เยอะๆ She looks so different there. She's glamorous. Right. รู้ไหม Like she is bronzed and glistening. The shoulders are lovely. The hair is full and bouncy. พูดจากวนอย่างเงี้ยนี่กินมาไงก่อนเลยดีไหมเอาไหม I know she's sitting right beside herself, but she looks. I don't know. ไอแล้วนิยายเรื่องใหม่ของไออ่ะจะวางขายเมื่อไหร่อะลูก ใกล้จะได้คลอดแล้วยาย เห็นบก.บอกว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวหนังสือเร็วๆนี้นี่แหละ Soon is not a date. โอ้นี่มันยังกับซุปตาเลยนะเว้ยมีงานเปิดตัว Yeah, soon. ใช่เวลา ดีใจด้วยนะพี่ไอ Soonawary. เดี๋ยวเขาก็จะได้เปิดตัวเหมือนกัน เปิดตัวอะไรอะรอแป๊บนึงนะ มันมีความลับอีกแล้วยาย เปิดตัวอะไรของมันเซอร์ไพรส์โหเขาจะได้กลับไปเป็นแอร์แล้วนะ ยายดูดิ ไอ้อุ้มมันสายซุ่มนะเนี่ย แอบไปสมัครงานแล้วยังได้งานอีก Oh, grandma seems so proud. ยาย But also, Grandma probably knew. ยายร้องไห้เนี่ย Honestly, Alm is the only one who didn't know it. Grandma's like, I know. I approved the application. I actually work for the airport. Right? ยายหวังให้อุ้มลุกขึ้นได้มาตลอด อยากให้อุ้มกลับมาเป็นอุ้มคนเดิม ยายดีใจ Hmm. ผมขอโทษนะ ที่ทำให้ยายต้องเป็นห่วงตลอดเลยอะ โอ้ยหลานทั้งคนจะไม่ห่วงยังไง What is this sound? I was gonna say, where did the microphone go? It's right there. ก็เร็วๆนี้นี่แหละ แต่ก่อนที่เขาจะกลับไปเริ่มงานเนี่ยเขาอยากไปที่หนึ่งพี่ไอพาเขาไปได้ไหม ที่นี่เป็นที่ที่พอรักมากที่สุด เพราะเป็นที่ที่เขาตกลงแต่งงานกับพอลพอลเคยบอกว่าจะทำให้อุ้มรักพอลให้ได้ ไม่ว่านานเท่าไหร่ก็จะรอ Yeah, we all do พอล stupid ทำสำเร็จ things. แล้วนะอุ้มรักพอลนะคะ He loved ตอนนี้ you. อุ้มมีทั้งพี่ไอ มีทั้งยายที่รักอุ้ม พออยู่บนนั้นไม่ต้องเป็นห่วงอุ้มแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆนะ พอต้องมีความสุขแน่ๆที่รู้ว่าแกดีขึ้นขนาดนี้แล้วพี่ล่ะ มีความสุขบ้างไหม Define happy. อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจจากเขาทุก Girl, I wish I could cut to an intro theme when I didn't want to answer a question. Like, Well, that's why you should always have one ready to go. they're like, how are you feeling? And then I'm like, where is I it? actually, that's why I always have a WWE entrance theme music with pyrotechnics. You stay ready, you don't have to get ready. Right. And see, it feels so odd for me that they would have Pod's name like in the intro credits for every single episode. When you're only there for 30 seconds in a flashback. True. They knew it Like, would hook even- you in, Topher. I know, that's why I stayed this long. I thought more Pod was coming.
I was deceived. Lied to. Okay, thank you. อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะพวกมึงส่งคนมาช่วยเบนฟ้องกูอะ What the hell? ไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องปิดบังอยู่แล้วและฉันก็ดีใจมากนะที่คุณรู้ ปากนี้ได้ไม่นานหรอกจะเอาเรื่องมันฟ้องมึงแน่ทำแบบนี้ไม่ได้ครับมึงก็ห้ามมันให้ปากดีใส่กูกันดิกูเป็นใครมึงก็รู้ I don't. Someone tell me who he is. I've been asking for 11 episodes. มึงจะพามันมาฟ้องกูใหม่ He's just a rich ไม่ได้ man. เงินกูหรอกกูจะเล่นมึงทนายอย่าครับอย่า แค่หมิ่นประมาทคุณก็ติดคุกได้แล้วนะ และไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ ฉันจะทำให้คุณเห็นเอง ว่ากฎหมายจะไม่ขัดแย้งกับความยุติธรรม คนที่กระทำผิด จะต้องได้รับโทษ กูเนี่ยแหละจะลงโทษมึงก่อนอย่าครับอย่าครับอย่า Whoa. กล้าเราสิคราวนี้นะไม่ต้องรอศาลตัดสินเลย คนจะได้เห็นความเลวของมึงตอนนี้แหละ I have to go back to stripping to get the money. See, but I wouldn't have told him I was recording. I would just kept recording until he was finished with his little temper tantrum. I mean, this is cute. But it doesn't happen. อุ้ยเกือบลืมเลย นี่หนังสือนิยายใหม่ของไอ So they're still friends with May. But she's not seen her. Damn. Right, because her sister was like, it's either her or me. I'm like, Just meet in No. secret. ลายเซ็นนักเขียนล่ะ เรื่องนั้นคุณต้องไปขอเองนะ ทำอย่างกับว่าฉันไปขอแล้วเขาจะเซ็นให้ฉันงั้นน่ะ She doesn't hate you. Yes, none of that is the case. we're going back and forth. Is this like Bad Buddy? Is the parents? ไอ้ เมย์เดี๋ยวจะไปไหน ฉันจะไปหาไอ ฉันต้องคุยกับไอ ใจเย็นๆก่อนเมย์ ฉันต้องทำให้ไอเปลี่ยนใจให้ได้ เดี๋ยว หยุดใจเย็นนะ รอพี่ก่อน แกอ่านนี้ก่อน ไดอารี่ของไออุ่นเนี่ยเขาฝากไว้ให้ เขาบอกว่า ถ้าแกอ่านจนจบนี่ แกจะเข้าใจทุกอย่างเอง I like her little like night wear PJs. It's like Her ดึงหน้าของฉันให้โน้มลงมา Just lovely handwriting. right. How can you? I can't read it, but I can tell that it's lovely handwriting. First of all, it's a lovely handwriting. Second of all, lovely handwriting with no lines. Like ดังกังวานเรากับต้อง I'm writing ยืนยันการมีอยู่จริงของเราทั้งคู่ Waves off. เป็นนิยายข you อง get เรา seasick with reading my นี่ writing. คือทุกๆอย่างของเรา Need Dramamine. เมย์คือคนเก่ง คือเมทาวีที่แข็งแรง แต่อบอุ้มไม่ใช่ ถ้าการรักกันของเราทำให้อบอุ้มต้องเจ็บปวด ในตอนนี้เรายังคงรักกันไม่ได้ That has แต่ to be เรา a อยาก stunt ให้เม double. ย์รู้ไว้ว่าเรารักเมย์ Professional calligrapher. เรารักเมย์ And รักมาก cut. All right, bring in the calligraphist. เท่าที่เราจะสามารถรักคนคนหนึ่งได้
ถ้าเราขอพรได้สักอย่างในชีวิต She triple threat. เราจะขอให้เรื่องของเรา Actress, bike rider, handwriter. จบแบบในนิยายที่เมย์ช่วยเราเขียนขึ้นมา มือของคนสองคนกอบกุมกันไว้อย่างอ่อนโยน อุปสรรคบนหนทางที่ผ่านมา บอกให้ทั้งสองได้รู้ว่า ค่าของความรัก ไม่ใช่เพียงการได้ครองคู่กัน แต่คือหัวใจที่แข็งแรง และพร้อมจะปกป้องกันและกัน หากว่าฉันจะเขียนเรื่องร้อยเรื่องราวสักเรื่องหนึ่งขอเลือกเขียนเพียงเรื่องของฉันและเธอไม่อาจเปรียบสิ่งไหนเพราะว่าคงเป็นเธอที่ฉันยอมมอบดวงใจไม่ว่านานเท่าไรก็ยังเขียนได้เพียงนิยายเรื่องเธอ หากขอพรได้ข้อหนึ่งหนึ่งเดียวที่ฉันนึกถึงคือเธอที่ใจฉันปรารถนาไม่ขออะไรมากกว่านี้ตราบใดที่ยังเป็นเธอฉันพร้อมจะยอมละทุกอย่างให้นิยายเล่มนี้เป็นเรื่องของเรามันโชคชะตามันกำหนดมาให้ฉันได้รู้เธอคือคำตอบของหัวใจว่าเธอคือส่วนหนึ่งของฉันทำไมไม่เธอฉันคงตรอมใจไม่ยอมให้ใครพรากเราไกลห่างจะกอดเธอให้นานเท่านั้นหากว่าฉันจะเขียนเรื่องร้อยเรื่องราวสักเรื่องหนึ่งขอเลือกเขียนเพียงเรื่องของฉันและเธอไม่อาจเปรียบสิ่งไหนเพราะว่าคงเป็นเธอที่ฉันยอมมอบดวงใจไม่ว่านานเท่าไรก็ยังเขียนได้เพียงนิยายเรื่องเธฉันจะเขียนเรื่องร้อยเรื่องราวสักเรื่องหนึ่งขอ จากนี้ เรื่องของฉันและเธอ จนตลอดไป เปรียบสิ่งไหนเพราะว่าคงเป็นเธอที่ฉันยอมมอบดวงใจไม่ว่านานเท่าไรก็ยังเขียนได้เพียงนิยายเรื่องเธอ อยากรู้ว่าเมย์มีความสุขไหม รู้แค่ว่าพี่ไอไม่มีความสุขเลย ยังไม่ได้อ่านเหรอ ยัง Yeah, it's coming to an ไม่ว่าง หรือว่าไม่กล้าอ่าน ไม่ว่าง ขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรที่เมย์ไม่กล้าแล้วล่ะกุ้งล่ะ ดูไม่แปลกใจเลย รู้อยู่แล้วเหรอ ว่าเมย์เป็นเจ้าของที่นี่ ต
อนที่ป่วย พี่โกขยันขยอให้อุ้มมาบำบัดที่นี่ บอกว่าครบวงจร แล้วคนอย่างพี่โกจะรู้จักที่นี่ได้ยังไง แต่อุ้มรู้ว่าพี่โกทำงานให้เมย์เพื่อชดใช้เรื่องที่ทำให้เมย์ตาบอด ถ้าอุ้มรู้ทุกอย่างอยู่แล้วงั้นคงเป็นเมย์แล้วล่ะที่ต้องถามอุ้มว่าทำไมอุ้มถึงยังเลือกจะมาบำบัดที่นี่ ถ้าอุ้มอยากรู้ว่าเมย์มีความสุขไหม อุ้มรู้แค่ว่าพี่ไอไม่มีความสุขเลย Can't imagine who caused that. อุ้มมาที่นี่มาแอบดูเมย์ให้พี่โกคอยดูเมย์เองก็ดูไม่มีความสุขนี่ Really? I can't imagine ไม่ why. เข้าใจเลยอะ You know? ทำไมทุกคนต้องซื่อสัตย์ต่ออุ้มขนาดนี้ทั้งที่เมย์กับพี่ไอจะแอบเจอกันหรือว่าแอบคบกันก็ได้ Why is everyone true to their word? Oh my God, you guys are terrible. Why isn't people sneaking behind my back? เพราะเมย์เคยสัญญากับไอว่าเมย์จะไม่ทำให้ไอเจ็บปวดถ้าการที่เรารักกันแล้วมันทำร้ายอุ้มไอจะมีความสุขได้ยังไงล่ะนั่นน่ะสิ Are we the bad guy? Am I the drama? Are we the ทุก baddies? อย่างเป็นไปตามอย่างที่อุ้มต้องการ อุ้มควรจะดีใจที่สุด Mm-hmm. แต่ทำไมอุ้มไม่มีความสุขเลย Wow, nobody is happy. แล้วความสุขของอุ้มคืออะไรล่ะ Not Paul. รักมากพอที่จะปล่อยมือไหม อุ้มถามตัวเอง หลังจากอ่านนิยายเรื่องล่าสุดของพี่ไอจบ เรื่องที่เจ้าหญิงกับเจ้าชาย ต้องแยกจากกัน เพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเอง ทั้งที่ยังรักกันอยู่ ขอโทษนะที่สปอยอ่ะ Rude. เมย์ไปอ่านต่อให้จบเถอะ It's okay now. I know how it ends. You're not just gonna tell me? I have this center to run. I have people to sue. Read it. Read the book. Okay. Oh, hello. คิม Sounds like a scam, but okay. ฉันแค่ช่วยแป้งคิดโปรโมชั่นน่ะ It's อยากได้ต้นไม้เหรอ it's science or something. I don't know. ตามแป้งให้นะ ไม่ต้องหรอก It's วันนี้ amazing. ฉันมาหาคุณน่ะ So you like her a year later? Yeah, okay. It takes a year. Why not? Love takes time.
time takes time ก็ขอบคุณนะที่ช่วยหาทนายให้เมย์เก่งมากๆตอนนี้ฉันสบายใจเรื่องคดีขึ้นไปเยอะเลย Well, what? What case? ไม่ได้จะมาขอบคุณแค่เรื่องนี้ใช่ไหม What she needed? Never mind. ฉันยังรู้สึกคาใจอะแต่ฉันอยากฟังจากปากคุณว่าทำไมคุณถึงเลือกแป้ง คุณรู้ไหมที่ฉันมาเป็นหมอดูอะเพราะว่าฉันอยากรู้อนาคต ฉันน่ะไม่ชอบความไม่แน่นอน อย่างน้อยก็อยากรู้ว่าอนาคตตัวเองจะไปทางไหน แต่กับคุณ ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กว่าจะได้ใจคุณ อนาคตของคุณจะมีฉันอยู่บ้างไหม This is fair. แต่กับแป้ง ถึงตอนแรกฉันยังไม่ได้ชอบเขามาก I like her, but she was there. She grew on me. Like She said yes. ถ้าฉันต้องเลือกเสี่ยงกับใครสักคน ฉันอยากให้ I คนนั้น don't เป็น see a แป้ problem ง with that though. คุณกับแป้งเนี่ยเหมือนกันมากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกทำให้ฉันนึกถึงตอนที่โดนแป้งบอกเลิกเลย ตอนที่เขารู้ใจตัวเอง เขาก็พูดกับฉันตรงๆแล้วก็ชัดเจนแบบนี้แหละ As it should be done. ฉันว่าคุณเจอคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะ Just the one? ฉันก็ขอให้คุณเจอคนที่ใช่เหมือนกันนะ Just the one? ขอบคุณนะ Okay, I guess. Really looking forward to that throuple, but okay. ไงแป้ง เป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็เรียบร้อยดี วันนี้พิมพ์แค่มาขอบคุณแจนอะงั้นขอตัวนะ ไปเจอกัน มองอะไรเนี่ย ก็เช็คดูว่ามีแววตาสปาร์กไหม ก็ไม่มาเป็นเด็กร้านคุณหรอกค่ะ เราเป็นเจ้าของร้านยังไงเนี่ย Good soundtrack. มอมมาก มอมหมอ มอมหู นี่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 จะได้มองเหมือนกันไง นี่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 ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม You are so messy with not even a speck of dirt on you. My goodness, y'all are so messy. It's like when you go into somebody's house, excuse me, must I haven't cleaned, and it's like spotless in there. Like พี่แกอาบน้ำใหม่แล้ว นั้นให้อาบให้ไหม See, this would be a good time for a, micellar water #product placement moment. To clean up that dirt that's not there. Does that cardigan have 4 tits? What? I think they're pockets, but I see what you are seeing. I think it's supposed to be like a Chanel suit with like multiple pockets. right. I see what you see. บกส่งชุดนี้มาให้เลยนะ เขาบอกว่าอยากให้แต่งตัวดูเป็นทางการหน่อย แต่นี้เป็นงานเปิดตัวหนังสือพี่ไอนะ ไม่ต้องทำตามใจคนอื่นหรอก เลือกชุดที่พี่ชอบเถอะ ถ้าแกว่างั้นก็โอเค 4 tits it is. แล้วอยากได้อะไรเป็นของตัวเองนายอ่ะนี่แกกับยายก็พอแล้ว ขอบคุณพี่ไอนะ เขาอยากเป็นน้องที่พี่รักมาตลอดเลยอะขอบคุณนะที่พี่ทำให้เขารู้ว่าการได้รับความรักมันดีแค่ไหนอยู่ๆก็มาอ้อนแปลกๆเขารักพี่ไอนะ รักเหมือนกันนั่นแหละ
เทือกเขาตลอดแนวขอบเขตแดนพันทิปุระสูงไม่สม่ำเสมอจึงเป็นชัยภูมิที่ซ่อนอาณาจักรแห่งนี้ไว้จากผู้มาเยือนได้ขณะเดียวกันก็ซ่อนสายตาที่โหยหาและโศกเศร้าของเจ้าหญิงซึ่งเฝ้ามองคนรักของเธอค่อยๆจากไปชั่ววูบที่ความเจ็บปวดเกาะกินเลือดเนื้อจนเหมือนหัวใจปริแตกเป็นชิ้นๆเธอสงสัยว่าถ้าตะโกนเรียกรั้งเอาไว้เจ้าชายจะกลับมาไหมแต่ความรักกลับบอกว่าให้เธอปล่อยมือเพราะเราสัญญากันแล้วว่าความรักของเราจะไม่ทำให้ใครต้องเจ็บปวด That's a beautiful backdrop. I was just thinking, man, all that natural light, good for reading. I would read more if I could get Instagram photos like that. No, you wouldn't. You would just have more Instagram photos. He'd have more books. ขายดีเทน้ำเทท่าโด่งดังแล้วก็ให้พิมพ์ซ้ำหลายๆรอบเลยนะลูกนะ สาธุคนสวยอวยพรแบบเนี้ยต้องเป็นจริงแง่ๆเลย เสร็จแล้วครับ Right. I know my family members up there with the most signature. เผื่อดังขึ้นมาเขาจะได้ไปขาย Taking up the most time too. แกก็เวอร์จริง That is the realest thing. ๆจะเวอร์เลยให้ดูสิแฟนหนังสือพี่มาหาตั้งเยอะ The people behind him are like, "Can you have this conversation at home, please? I would like to get my book signed." อ่ะขอบคุณนะสวัสดีค่ะนิยายสนุกมากเลยค่ะขอบคุณนะคะค่ะชอบกินมากเลยค่ะจริงเหรอคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ People behind her are like, not another one. นิยายสนุกมากเลยค่ะ I never get my book signed. คุณควรเปลี่ยนตอนจบนะคะ Or just write a sequel. Do it in a bag. ฉันอยากให้จบเป็นแฮปปี้ He's like, "Ma'am, คุณนะคะ I've been in line since 7 a.m. Can you please?" อย่าทำอะไรบุบานะลูกใจเย็น She's like, "Have you read your sister's book? You've done enough. You stay right here." เมื่อกี้พูดว่ายังไงนะตอนจบมันเศร้าไปอ่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหม คงเปลี่ยนไม่ทันแล้วแหละ But you can write a sequel. เขียนเรื่องใหม่เลยแล้วกัน อยากจบแบบไหนก็ตามใจ เพราะอุ้มก็อยากเห็นนักเขียนมีความสุขจริงๆสักที I swear. Excuse me. I just need you to just make it out to Paul. Just ที่บังคับให้มีต้องเลือก You don't have to say anything else. Just ที่ผ่านมาอุ้มได้รับความรักจากพี่มามากพอแล้ว you keep talking. Just give me your hand. I'll sign it for you. do you have a stamp or anything like that?
Congratulations, you did the right thing. You're a decent person. She still has a necklace on. Can I get some finger touching too? No, you gotta pay extra for that. ถ้านี่เป็นในนิยาย ตอนนี้คงเป็นตอนที่เจ้าหญิงและเจ้าชายกำลังจูบกัน ดีใจจังที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหญิงและเจ้าหญิง Yes. We don't need no damn prince. Right. แคนนอนเพื่อนสนิทของHave we seen one of those in the series? No. I don't think so. It'd been cool if have recording instead with his phone. He put out the can in front of the camera. พี่มาทันพอดีอะแต่ไม่ทันให้นักเขียนเซ็น Are they an item now? Why not? They have as much romantic development as everybody else, so why not? เพิ่งเข้าใจก็วันนี้นี่เองว่าการปล่อยมือมันแปลว่ารักยังไงมองด้วยสายตาแบบนี้คิดอะไรปะเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะเข็ดแล้วพวกที่ผิดหวังจากพี่ไอแล้วมาหาฉันเนี่ยเข้าใจผิดไปเยอะเลยนะ พี่น่ะตรงกันข้าม ตอนเด็กๆพี่ชอบเธอก่อน แต่ว่าทักผิด ก็เลยไปสนิทกับเมย์ Seems to be a theme. ก็แค่รู้สึกว่าตลกดีอะ Yeah, remember the kid where he like bought me that Coke that one time. May ไม่บอกเราเลยนะ I like that outfit. I'm saying. ก็เมย์ชอบนิยายของไอ And the heels. Oh yeah. เมย์ก็เลยมาขอลายเซ็นนักเขียนในดวงใจของเมย์ไง อุ้มเหรอถ้าไม่ใช่เพราะอุ้มเมย์คงไม่กล้ามา But I had it, so can we just move on now, please? We got 25 minutes ให้ left. อภัยไอเมื่อไหร่ If Anne were popping pants, the whole world would be a kitchen. Let's move ก็คง on. จะมีนิยายสักเล่มที่พาเมย์กลับมา Speaking of kitchens, what happened to Ploy? เมย์กลับมาแล้วค่ะ คุณนักเขียนชื่อดัง ยินดีต้อนรับค่ะ แต่กลับมาแล้วอ่ะท่านหายไปไหนอีกนะรู้ไหมพอไอได้รู้จักกับความรักของเมย์ Is that Eve Lesserot bag? Yeah. She making money. She a lawyer. She has her own little. She has her own little center and stuff like that. ถ้านี่เป็นใน Limit to the bottom of them shoes. Are they red? Time skip has been good to her. เจ้าชายกำลังจูบกัน ดีใจจัง Got them bloody shoes on. ที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหญิงและเจ้าหญิง
ยายรู้นะว่ามันเป็นเรื่องยากที่อุ้มจะปล่อยให้ไอกับเมย์รักกันยายดีใจ You can't do that to me. You can't give her straight hair all of a sudden. Make me like I thought I was home. คนเก่งของยาย But Topher, not all lesbians look the same. อุ้มก็ไม่คิดว่า But these two do. They're literally twins. แต่พอผ่านเรื่องต่างๆมา That's how I was differentiating them all episode. One had straight hair, the other one was wild and curly and flirty. And like now, ได้เห็นพี่ไอต้องมานั่ I'm ง like, เศร้า I'm so confused. They parent trapped me. อุ้มถึงได้รู้ว่า ความรักอะมันก็คือการเห็นคนที่เรารักมีความสุข ถึงแม้ว่ามันจะทุกข์บ้างเศร้าบ้างแต่มันก็มีความสุขปนอยู่ในยายดีกว่าต้องมานั่งเห็นคนที่เรารักอะเป็นทุกข์ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเราคงไม่มีความสุขเลยยาย วันไหนที่อุ้มไม่มีความสุขแล้วก็รีบบอกยายนะยายจะรีบมาอยู่ใกล้ๆอุ้มเลย ยายอุ้มรักยายนะ ยายรักอุ้มนะลูกนะ Come on, ramen. กินได้ยัง Because that's what I'm Echo making this house. carbonara. ก็ต้องมาช่วยเมย์ Okay. Yes, chef. Are 2-minute noodles the symbol for like poor rich relationships meeting at some intersection? Okay. Have you had any like 2-minute news lately? No. I mean, they are That's delightful. why you single. No, I'm just kidding. I got a whole cabinet full. What's my excuse? I got the wrong flavor. You got the wrong flavor. Is it the carbonara flavor? No, What you it's a got? creamy chicken. Creamy I like my chicken? creamy Nobody chicken. want no creamy chicken ain't sexy. But it's creamy. Look what all they doing. You just like gotta work for the love. She said, "This is how I was able to afford this mansion and my Louboutins. I had to sacrifice somewhere. It was the meal." How are you worth $1 million? I don't go up. We spend $1 million. That way. 2-minute noodles. I coupon clipped my way to Louboutins, okay? I even bought these on the Groupon, so. ป้อนเมย์ต้องสิเมย์ก็อยากกินเหมือนกันนะเขาไม่เชื่อนะเมย์ต้องลองจะบอกให้ Side note, that is a lovely kitchen. Gorgeous. The whole house. I love that kitchen. Gas stove. Like, look at how large that island. I know. Like, I always just feel so cramped. I'm like, okay, I want to spread out, but I can't. I only got this much. Look at you. Look at Lady in the Tramp. There you go. What did you call her?
a lady ไหนบอกแล้วว่าอร่อยเหมือนเชฟทำเลยเมย์นี่เมย์แอบไปซื้อนิยายไอมาอีกแล้วเหรอมีทั้ง20 เล่มแล้วนะ ก็เห็นวางบนชั้นแล้วมันอดไม่ได้อะคันมือ Sorry, nobody else was buying it. I want you to feel like you sold something. ไม่ชอบให้เมย์ซื้อหรอคะ What did you get on that? New York's bestseller. New York Times bestseller. You're giving money to the publisher. You could give me the money directly. กับไอไม่มีคำว่าเปลืองค่ะ It was buy 2 get 5 free on Groupon. I'm sorry. ทำไมอีกล่ะมันน่ารักไง Is that Pod? Is that a threat? What's going on? Whatever happened to her and dad? พ่อเมย์ส่งข้อความ Oh, Dad. Okay. Okay, there you go. สวัสดีวันจันทร์ก็เป็นเรื่องปกติของคนวัยนี้นี่ยายก็ชอบส่งให้ไอกับน้องบ่อย ไม่ แต่พ่อเมย์ไม่ได้ปกติเหมือนพ่อคนอื่นเขา Yeah, he's a dick. พ่อไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับเมย์ He's dying. Right. When people are like dying or close to death, they start changing their. พ่อจะไม่เข้าหาใครก่อน ถ้าคนนั้นไม่มีผลประโยชน์กับเขา Oh, he needs your lawyer help. ๆตั้งแต่เมย์หายดีอ่ะ He's a lawyer himself, right? I don't know ยังไม่ what ได้ he แวะไปเจอ does. พ่อเลยนี่มีแต่แม่ที่มาเยี่ยม พ่อเขาก็อาจจะแค่คิดถึงก็ได้ ไม่มีทางอะ คนอย่างพ่อ ถ้าเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเมย์ก็คงป่วยจนสมองเบลออะไม่งั้นเขาคงไม่ส่งอะไรแบบนี้มา I mean, all it was a happy Monday message. Like it wasn't exactly a glowing confession of love. I mean, hell, he might have just sent it to the wrong จำเป็น person. ต้องไปจริงๆหรอ Nah. If ไปก็ได้มั้ง ถ้ามันได้จริงๆอ่ะเมย์คงไม่ขึ้นรถมากับไอ when you have ไปดูเห็นกับตาเถอะ a strained relationship between offspring and parent, and you just, I get that. ดาวพลูโต Oh, มีแครอนอยู่ข้างๆตลอด get married? I'm so แค่หาแครอน confused. ของตัวเองให้เจ Oh, อ come on. เหมือนที่เม Next ย์ scarf thing. ไอ้จริง เหมือนที่เรา Whatever is happening, I enjoy this moment. จริง All right, final part, y'all. เมย์มาหาพ่อกับแม่เหรอลูกเมย์อยากกินอะไรแม่จะไปทำให้ Did that get hotter? What is going I was just gonna say he looks less evil. Maybe I just haven't seen him in a minute, but he's not can't be all evil. that bad. You're not evil. When the evil leaves you, you just suddenly มีสาลี่อยู่ใน glow up. เจ้าประจำที่คุณชอบ See, you know what's the best thing for you? When you mind your business and drink water, you ถ้าเด็ก become. เมย์ชอบกินสาลี่นี่ เดี๋ยวแม่ไปปอกให้เอาใส่กล่องไปกินก็ได้ It's clearly Dad was just misunderstood this entire series. That's fine. No, because he did was like threatening to hit พ่อมีอะไรหรือ people, เปล่า hit women. ถึงได้ส่งข้อความมา That was the ugly talking. He good now. ค่ะ รูปดอกไม้นะพ่อเห็นว่ามันสวยดี ก็เลยส่งไปให้ Now you're waiting for the other shoe to be ร้อน dropped. หรอกมันร้อน ให้มารอในบ้านเถอะ Music is telling me to feel uneasy. So I feel uneasy.
What's going on with you? Yeah. เมย์ถามจริงๆนะ Is he got cancer? พ่อ Is โอ he เคใช่ไหม right? นี่ป่วยไม่บอกหรือเปล่า ทำไมมีคิดอย่างนั้นล่ะลูก ก็พ่อส่งดอกไม้มาให้เมย์ พ่อเขาก็ส่งให้แม่เหมือนกันจ้ะช่วงนี้พ่อเขาชอบปลูกดอกไม้ คงอยากจะแชร์ละมั้ง พ่อไปเช็คร่างกายล่าสุดเมื่อไหร่ แม่ก็เคยสังแข่งเหมือนเมย์แต่ร่างกายพ่อเราอ่ะปกติจริง I don't like the way you cut ไม่ this รู้ว่าอะไรทำให้ when you got a whole ass cutting board right there. แต่เมย์จำได้ไหมที่เมย์เคยบอกว่ามีคนทำให้พ่อตาบอดแม้ว่าตอนนี้ พ่อเขาน่าจะหายแล้วนะ What do we... What happened? Are we just shoehorning dad development out of nowhere? He's an ally? Sure. Why not? Is that a statue or an armed guard? Yes. ชอบไหม สวัสดีค่ะ Damn, that is fine. เป็นผู้หญิง น่าจะชอบดอกไม้ Well, okay, he didn't progress that แต่ much. เมย์ดูท่าจะไม่ใช่ He's still resorting to stereotypes. He ain't that ช fine. อบนะคะ Yes, pick up that orchid with your arms. Yes. ถ้าอย่างนั้นฝากไปปลูกที่บ้านเมย์ด้วยนะ Are we sure he's not dying? Not that I want it. I don't want it. It just. แต่ให้ดีด้วยนะ Okay. Okay. ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ What is the reason for this change of hearts? You got old. ดอกไม้ของพ่อ เมย์จะดูแลอย่างดีค่ะ Of all of May's jackets, I don't like this one. The collar ain't doing ข it อ for ตัว me. กลับก่อนนะคะ คุณดูมีความสุขขึ้นนะ What, did he read book? And also... Not book, I. Does that orchid have a secret listening device? Not anymore. She just drenched it. ทำอะไรอยู่คะ เขียนนิยายอะ ฉันกำลังเริ่มเขียนนิยายเรื่องใหม่ เช่นเดียวกับที่ชีวิตทุกคนกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ วันนี้คุณเบญจพลจะมาคุยเรื่องสิทธิคนพิการที่ทุกคนควรรู้และรักษาสิทธิกันไว้ค่ะ เป็นนักเขียน Oh, จ this ริงๆแล้วนะ Floyd. ฉันได้รู้ว่า ทุกครั้งที่นิยายเรื่องหนึ่งจบ มันจะต้องมีเรื่องใหม่ที่สนุกขึ้น ดีขึ้น มีความสุขขึ้น Wait, there was a lot happening. What is her resolution? I don't know. She's in the bed alone. That's what her resolution is. No, but she hired May for something, right? Is that part of ทุ what กครั้งที่ happened? นิยายเรื่องหนึ่งจบ มันจะต้องมีเรื่องใหม่ที่สนุกขึ้น ดีขึ้น มีความสุขขึ้น Someone's apologizing to her as in her police work. Mm-hmm. Oh, there's a Canon printer. ไอ้ Okay. อะไรอยู่ But we still haven't seen the camera. Oh, it was a camera. ดู Oops. แล้วน่ะยาย I'd be like, you are
a celebrated author, you still live upstairs in my room. Move out. Bye. Grandma, I'm not that good. May bought all the books. Go live with May then. Why are we dressing up for? Yeah. What is this I occasion? don't know, but it's gorgeous. It's gorgeous. I'm here for it. The ivy lace. เจ้าสาวของไอต่างหากที่สวยที่สุด Did we have another time skip? Is this imaginary? What's going on? They're getting married. I don't know, but they're getting married. Let them get married. They can, and I'm happy for them. I just want to know how we got here. Well, I guess no that's how we got here. เธอมาเป็นพูด คุณนักเขียนชื่อดัง ตอนนี้ไม่มีแล้วนะเขียน ตอนนี้มีแต่ไอของเมย์ไอเขียน You Are My Caron จบแล้วนะ ที่ไอตั้งชื่อนิยายว่า You Are My Caron หมายถึงอะไรหรอ What does it mean? ดาวพลูโตมีแครอนอยู่ข้างๆตลอด Oh no. เป็นดาวบริวารคู่ ที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป โดยไม่สนว่าดาวพลูโตจะอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลหรือไม่ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิเศษของใคร แค่หาแครอนของตัวเองให้เจอก็พอ That's sweet. เหมือนที่เมย์ตามหาไอจนเจอ ใช่ เหมือนที่เราหากันและกันจนเจอ ดาราจักรแห่งเธอ ดาราจักรแห่งใจ มีแครอนเคียงใกล้ ไม่ไหวหวัน ข้ามผ่านพ้นพบ เพื่อพบพัน กระซิบคำรักมัน นิรันดร That was euphonious. Oh, it's for a bridal photo shoot. I ครับ see. เจ้าสาวครับมองกล้องนิดนึงนะครับ We're now going to have more of this now that Thailand is Legalized. We're going to have more of this in GL. We're all going to get the Taiwan treatment. ยาย อุ้ม มาถ่ายรูปด้วยกันสิ ค่ะ ขอบคุณมากชุดสวยมากเลยลูก ยายก็ส Did วย we มา not ก invite May's parents? มาถ่ายรูปกัน มองกล้องนะครับหนึ่ง The orchid was not enough สวยครับ to repair their relationship. เยี่ยมมาก ครับผมหนึ่งสองสาม Oh. Was that the actual wedding or was that the photos for a photo shoot? I'm assuming photo shoot? Yeah. It's a photo shoot. Yeah, it's not the actual wedding. It's a photo shoot. The wedding. Because I didn't see an altar or the priest or anyone anywhere.
Now that brings the last episode of Pluto to an end, episode 12. And what a journey, even when I have bumps in the road. So what's everybody's final thoughts? I mean, their relationship is sweet. Their chemistry, their affection, it's all very lovely. It's all very tender. So it's beautiful, especially with the beautiful costuming and the beautiful music. The dad plot kind of left of center. I feel like everything surrounding them kind of fizzled in terms of like storyline or whatever, you know. Parcel, Ben, Pod, Dad, Jan, even Jan and Pim. Like Pim was like, what was the storyline there at the end? She got an apology at work. I don't know. They were teasing a throuple, or maybe we read too much into that. Nope, nothing happened there. It felt like a stock standard ending. Got some growth. I mean, I don't want to assume that it's a low bar for because I try and have sympathy for her. But her saying sometimes the happiness of my loved ones is more important than my own happiness. Maybe it was the way that it was translated, it was framed. I just thought it was coming from oh no, I'm into this mental health crisis right now. Kind of similar to like Crystal in Hello Stranger with Xavier and Miko. But it kind of was more like a lesson. I just thought she needed to be in a better mental health space. So seeing your sister sad for a year and then finally going, no, I want you to be happy. I just don't know about the progression of that. It felt weird. It felt like it was a lesson for the audience, I think. I just had a bit more hope for It was a lovely story. It wasn't anything too out there for me, but overall, good enough. But I wouldn't recommend it. Okay, Topher. What? But you wouldn't recommend it. Okay, so you heard it first here. It's good enough for Edison, but he wouldn't recommend it. All right, so Topher, what did you think? I would recommend. Maybe, I don't know. Yeah, I agree with pretty much everything Edison said. Like, I mean, I guess I asked at the top. I asked for these things to happen. I said, hey, can you tell me more about Batman? Can you resolve this throuple situation? Can you do this? They did it. Technically, they did. They gave me what I asked for, so I can't be mad. But yeah, I feel like all of the, like I said, everything outside of May and all the secondary stories and all the tertiary stories and all that kind of stuff just kind of, I don't know. They're like, oh yeah, we still have these plot threads and it's episode 12. I guess we should do things with them, I guess. It felt like a lot of thought and care went into I and May's story, as it should, because they are the main, they are the main ship here. So we wouldn't really have much of a story without them. But I feel like we just introduced a bunch of other things unnecessarily. And like, I'm just a firm believer, like if we're not going to do anything with these storytelling devices, these plot devices, don't introduce them. Use the time otherwise, or resolve this plot point sooner and use the time. Because like, again, I've been asking about Batman for like 5 episodes. Like, so in that little scene they gave me there where it's like, oh, how dare you help this person? Don't you know that you helped me in the past? Yeah, I know I helped you. I'm glad you know. Don't you know who I am? No, Topher has been asking, who is this man for the last 5 episodes? Who is he that we care so much about him that we're willing to risk our careers, our integrity as a lawyer to represent this man and falsify the situation to get him off? Why does Daddy need us to get this man off legally? Like, who is this person? Still don't know. But he's somewhat important, I guess. And he's like, oh, I'll show you. Like, that whole situation felt very after school special. Like, okay, here's the bad guy. Oh no, I'm gonna do bad things. Haha, Mr. Badman, you can't do bad things because I've got a cell phone.
you better watch yourself. And he's like, darn, foiled again by those kids and their stupid dog. And then that was his entire story. I'm like, okay, we could have just not had him. We could have just not had him at all. He could have just been a faceless name that hit Ben and, you know, caused all these other things. We didn't need to have Pod waste his time and energy on this. That was a waste of a quality actor and a quality fine man. You put him in this bad suit and you're going to waste his time like this. So, that was unnecessary. Tim and Pam and Jenny, I don't remember anyone's name, but the threesome that's not a threesome. I mean, I'm glad that I guess a choice was made. I guess I appreciate him coming and like, hey, so why did you choose her and not me? Like, I appreciate that conversation. So I'm like, yeah, I liked you. You were kind of choice number one, but the cards told me I don't know when the fuck she gonna be ready for love, if ever. Meanwhile, I got this girl over here who's like beating down my door. So I'm like, I guess I could take a chance in the meantime. And then I kind of liked her. So I was like, okay, yeah, I get that. That makes sense. I don't know what's happening with Pim's story. Why she needed a lawyer who the apology was coming from at the end. I don't know, but it's fine. It got resolved. Daddy left field. I didn't think I was going to see Daddy again, and I was fine with that. I didn't need Daddy. Daddy didn't need a redemption. I need nothing from him. But he got one. I mean, I guess I'm happy because he's fine, and I liked seeing him again. Like, visually seeing him made me happy. But story-wise, I didn't need to see him again. I know it sounds like Topher's complaining a lot, because he is. But that doesn't detract from like overall enjoyment. That's just how Topher processes things. I still enjoyed the series. Poor Paul. I'm gonna just keep putting that out there. Poor Paul. She finally is like, you know what? He said he would do whatever it took until I loved him. Well, the day has come. I love you, Paul. Meanwhile, Paul looking down like, couldn't have figured this out like 2 years ago. Like, this could have saved us a lot of time and heartache, and your sister could have been happy and married already. Like, so much could have happened. You couldn't have figured this out. Like, but okay, fine, I guess. Peace. Have fun down there. Poor Paul. Nothing happened with Ploy and Tom. They kind of teased something with and Kosal. Yeah, but it was good. It was fine. I enjoyed. Again, acting is acting. They acted their asses off. The soundtrack was fantastic. I enjoy the girlies, and yeah, all in all, it was a good time. Yeah, I enjoyed. Well, the only two things I want to point out too is one of the where was writing in the book and May was reading it. It reminds me of what Solomon Rushdie says about the intimacy of strangers, which is actually when the inner lives of the author and the inner lives of the reader converge. And it was like, it almost reminded me of like Water for Chocolate is set for reading, and like she wrote those words and those words touched them, and there was this intimacy through words, through space and time that they were both getting to, and that was really touching. And I mean, sometimes when you read something, you just really get into it and you can feel what the author wrote, and I thought that was a really touching moment. As far as May and how she acted with Dad, I got it. I understood it. It's like, especially when you have a parent who's acted terrible one way all the way up to a point, and then you have to get away from that person, and then all of a sudden they act something different, and they made some change to who they are, and you're still used to them acting that other way, and you're just like, what's this? What is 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 going on? And Mom was like, yeah, no, he's done this the whole thing. And I could see where her trepidation came in.
And it's something that she just has to get used to. It wasn't used to enough for her to invite him to the wedding photos, but maybe the photos weren't there, but then she got there. I was like, and the bar's in hell. Like for her to be like, oh, you guys can get together and stuff like that. And I'm just like, this is the bare minimum for you to do, for you to get together and stuff like that. And I just was just like, I guess that's a redemption arc. Okay. Felt bad for the like 7 people that bought I's book. But yeah, no, but overall, I think it was a good story. I enjoyed it. I always enjoyed it with GL. The one thing so as far as a Pang and that side chip goes, I recognize that the fortune teller and Pang afterwards, what they were doing is cute. I thought that was cute, and what they were doing was cute. I would have loved to see development of the relationship and getting there so I could like be in on this cuteness. I'm like, oh, okay. It's not just the cute by numbers. It's like, oh, I saw we got here. Oh, I can see why you're into this. I would like a little bit of side ship development on screen, that like gets me into it a little bit more. I'm not happy that Pam was like alone in her bed. So I wanted like having this for everybody. But yeah, no, overall, I think it was a good series and things like that. So it was cute. It had its moments. And so the actresses were acting well and there were cute stuff. There were side stories that were side stories for some reason. They were there. So yeah, but yeah, that's it. Anybody else have anything else to say? We love that the dad had a full framed photo of himself, like in his hallway. And it's just like I don't know if it's a prop or they had it already or if it's genuinely his or they made it for him, but it's a nice touch. That brings this reaction to an end. So this is gonna join us next week when we start Own Sounds Love. So come on back here. It'd be great. And we'll have the lovely, wonderful, vivacious Topher with us again. But also all the information down below. Follow us on all of the social media and stuff like that. And until next time, we'll see everybody later. Bye. Bye.